Pada satu masa, penduduk Mekah berada dalam kegelapan. Mereka menyembah patung-patung, berjudi, senang berkelahi, bahkan membunuh bayi perempuan. Dan pada tanggal 12 Rabiul Awal, lahirlah ke dunia seorang yang mulia kekasih Allah, yaitu Muhammad bin Abdullah. Tahun kelahiran beliau terkenal dengan tahun yang dinamakan Tahun Gajah. Inilah kisahnya. Selamat datang Tuan Abraha. Ya, terima kasih. Tuan sudah kembali dari berpergian? Benar para penasehatku, tapi ada yang mengganggu pikiranku. Apakah itu Tuan? Dalam perjalanan, aku melihat banyak orang berduyun-duyun untuk pergi ke satu tempat. Ternyata sudah musimnya. Apa maksudmu dan kemana mereka pergi? Musim haji telah tiba. Mereka menuju satu tempat yang dinamakan Ka'bah. Dan Ka'bah terletak di kota yang bernama Mekkah. Mereka beramai-ramai ingin menunaikan ibadah haji. Apa itu Ka'bah? Rumah yang terbuat dari bebatuan. Kain penutupnya adalah kain yang didatangkan dari negeri Yaman. Mendengar hal itu, Abraha bertekad untuk membangun tempat ibadah yang lebih bagus dari Ka'bah. Ia memerintahkan para pengawalnya untuk segera membangun gereja yang dia mau, agar para jemaah haji berpaling dari Ka'bah dan tidak beribadah di sana lagi. Akhirnya, pembangunan gereja pun dilaksanakan. Gereja yang besar dengan segala nilai seni dan beragam keindahan menghiasinya. Setelah gereja itu terbangun semuanya, mengagumi keindahan dari gereja yang dibangun dan diberi nama Qulais oleh Raja Abraha. Kuundang kalian semua untuk beribadah dan menunaikan haji ke gereja Qulais ini. Ini lebih indah dari Ka'bah yang biasa kalian datangi. Beberapa orang dari Bani Kina'ah tidak senang mendengar apa yang diucapkan oleh Abraha. Mereka segera menyebarkan informasi ini kepada yang lain. Hingga pada suatu saat rasa iri Abraha memuncak. Tahukah kalian para penasihatku? Aku akan menghancurkan Ka'bah itu. Bagaimana caranya, hai Tuan Gubernur Yaman? Aku akan menggunakan gajah sebagai bagian dari pasukanku. Gajah? Dengan gajah-gajah itu, Tuan pasti bisa menghancurkan Ka'bah itu. Berita terkait pembangunan gereja sudah sampai di telinga penduduk Mekah. Mereka juga mengetahui perintah Abraha yang menginginkan para jemaah haji untuk menunaikan ibadah haji di gereja yang telah dibangunnya. Selain itu, informasi terkait Abraha yang akan menghancurkan Ka'bah dengan pasukan bergajahnya juga tak kalah cepat beredar. Hai penduduk Mekah, aku Hunata, utusan dari Abraha Gubernur Yaman. Dengarlah, Abraha meminta kalian untuk mengalah dan membiarkan pasukannya untuk meruntuhkan Ka'bah. Abraha juga ingin bertemu dengan ketua dan sesepuh kota ini. Hai utusan Abraham, saya Abdul Muthalib, pemimpin kaum Quraisy dan bertanggung jawab atas Ka'bah. Saya ingin menyampaikan pesan dari Tuan Abraha. Abraha berpesan bahwa ia bukan datang untuk memerangi bangsa Quraisy, tetapi hanya untuk menghancurkan Ka'bah. Kalau Tuan dan bangsa Quraisy tidak menghalangi maksudnya, maka tidak akan terjadi pertumpahan darah dan Tuan diminta datang untuk menemuinya. Demi Allah, kami tidak akan memerangi kamu, karena kami tidak mempunyai kekuatan untuk berperang. Kalau begitu, mari kita menghadap ke Abraha. Kemudian utusan itu berangkat bersama Abdul Muthalib menuju perkemahan tentara Abraha. Katakanlah kepadaku, apa keperluan Tuan? Keperluanku hanya agar kamu mengembalikan kepadaku 200 unta milikku dan ternak lainnya yang kau rampas dari kami. Kami datang untuk menghancurkan Ka'bah. Sekarang, kenapa Tuan hanya membicarakan tentang 200 ekor unta yang kami rampas? Saya ini hanya pemilik unta, sedangkan Ka'bah itu ada pemiliknya, dan dia sendiri yang akan menjaga dan memeliharanya. Kalau begitu, Tuan tidak akan menghalangi niat kami, kan? Itu adalah urusan kamu dengan pemilik Ka'bah. Baik, akan kami kembalikan unta-unta Tuan dan ternak yang lain. Hari mulai berganti malam dan gelap gulita. Tentara Abraha bergerak memasuki kota Mekah untuk menghancurkan Ka'bah. Ketika hendak memulai untuk menghancurkan Ka'bah, tanpa disangka datang segerombolan burung yang membawa bara api yang sangat panas. Para pasukan Abraha pun mati hangus sebelum berhasil menghancurkan Ka'bah.